Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 30 tarík, 1 mac, 2018, añí Nur Fattar Killa onoráre Dhoktor Emore hañsari tuillé dé híyan edde arekkán Fattar Killar mamalat mazé keénkuwa goijjé dé diyan cisore dase buzáiyum. Kán Dhoktor Emore hañsarit mazé tuillé dé eçé ítara duizon, ar uggúa Munci Weheyong hoódde íte loiyóre Dhoktor Emong loiyóre. Rasidongor ziyólottí aikkafot loizaibógolla bóliyoré noticor uore notic tará dase prong goríbolla sistem ókkol kisim kisim. Zindigi bosór tará Ruáingar gín bon gorí raikkíl dé hé zagar uore aziya dóriyoré Ruáingaye Ruáingar gín bon óigiyóre tarár gín ó inor fóti fóti bon ói zargói. Aijja prong goittó saádde Rasidongor mazé dase prong gorí nofarér tará. Tóile ítara dunúizonor Mok, Dhoktor Emong hoódde januaror dhate zaloiyóre dase ar uggúa eéne althu falthu ze niki lekóiya dóijje, uskai doiya eriya. Hítara dunúizonoré ítar beçi giíl, Dhoktor Weheyong hoódde, Weheyong hoódde ítar dase beçi giyé ítare saibólla saitó noóde, midhiyaola hóbor loitó noóde, honó midhiyaolaré hoódde ki 30 fut dure baáttu dase giya di raikké. Mani fulicor fahara di raikké. Ikká manúic guli nofaré fán. Midhiyaola óite honó manúic dase bútor mikká guli nofaré fán. Rasidongor mazé en hoór. Tóile tará dunúizonoré 30 fut dure manúic rakí diyé fusár asár gorí nofaré fán, taráttu ziín fusár gorá forer, ín hókumote fusár goríbo e hotá aré. Dhoktor Emongor fuain sáin ziín asé, iín loiyóre honó femili loiyó dol óito noóde, uitar femili loiyó bái giyél tar uggúar, tar loiyó dol óito noóde. Ziyán gorá fore hókumotor bútore, hókumotor andhare rakédde, en hoiyóre tará cis yíanoré dase raikké. Tóile yíanottú nizor koumor giyat mazé aiyó ehón. Nizor koumor uore aiyó, añára Ruáingaré engorí ikká yattú baró bicí bicí zulúm goríyoré Moge edde Bormáye dunú zate goijjé dé óile añára hondila duk faiyí. Yáfa tará ek zate gorédde, tará gín tará hissá loiyóre, hók loiyóre nobonedde uá. Dunúizone hissá tuwaiya de étella nobonedde, tóile tará aijja aikkafor mazé prong gorí faillé aikkafor mazé kissú dase hál óit fare, en hoódde héçe ítara prong óibolla notis foóñsai udda nofaré. Héndila cokto goríyoré raikké behétor. Ar Fattirkillar ziyán mamala asé, Fattirkillar mamala yíanor komiconor mazé kissú maincé, kissú palimentor mazé kissú maincé dase keénkuwa goijjé. Hone, Sebon Saiyar uggúa Pollóinga aiccíl dé uá, Thongum Runir dase Mong e hoódde, e Mong e íte dase, kiyólla ítare ebbar ek háitta fúçail dé thaim uggúa asé, te aziya zettót zuite faiyé, te yó oñl golai dé uá túra mura. Kiyólla keénkuwa gorér fusár goijjér ar íte azu bazu hodún kissú cis daháiye ziyánor duara keénkuwa óiye eré mutamuti. Behétor, diniyan milaiyóre añárar Ruáingalla túra gorí faida óiye. Yían ki en hoilé tará tará bazi táile añáralla ekká faida. Ehón aziya Rasidongot, Busidongot bicí gór fura diyé dé, zaga bor zaga gór fura diyé dé asé, Rasidongot fura diyé bóliyoré hóbor di feçaiyé maincé, Busidongot fura diyé bóli hóbor di feçaiyé. Yar baade zaiyóre kissú Ruáinga báiyain dóri yó dóri loi giyé goi. Tinnúa moloi sáb dóri loi giyé goi ehón Busidongor, Sindongor elakattí kissú tinnúa moloi sáb dóri loi giyé hoódde. Ín Ruáinga tinzon homi giyói dé, ar zagar mazé yó tin sairzon dóijje, Mongdur mazé dóijje duizon. Tóile fañszon, sózon, fañszon, sózon dheili homi zargói diya. Ziín Bangladecót aigiyói goi, iín te túra mura seftir mazé asó. Komse kom biyarame moille moródde, ziyólot nomorór. Ab ehón ezzon ezzon decór bútore asé dé hítararé ziyólot golar dé yían héndila óile tuáñra lis dódde yíanoré ekká gorí hísab gorí saá noforénne. Lesor hotá de dheili dheili hoóat así, lesor hotá dheili dheili hoóat así. Bála, nozailé alhamdulillah. Tui nozaiyóre eéte dec háñza felaiyóre eéte boói táiba de. Tuáñra nozaibá goi, bála óibo. Nozaiyóre, eéne dec háñzai félaiyóre, kiyá decót mazé 2-4 bosór óile dec yían abbar tuwai nofá. Ítara nissú nabud gorí félar. Étallai hóore dhoóre tuwai feñçai 2-4 bosór goríbou. Toi 2-4 bosór goillé añáráre zaga yían háñza féla faibóu. Háñzi zaiyum bói añára automatically. Tuáñra zoldittú zoldi honó karwai gorónne. Zoldittú zoldi honó karwai gorónne náki bana kiyóre kiyé mocara didi, kiyóre kiyé gail didi, kiyóre kiyé ador muhábbot goríyóre honó héndilar mazé thaim zargói. Ódode fiñárar mocara, ódode noni ki nam hoó, mocarar mazé thaim fúrai zaibói gói. Yíanor gom gorí bafonor dorkar asé. Wokto endila hóraf, endila hóraf, dec háñzi giyói, 42ot mazé kissú dec añárar fara háñzi giyói, Fattirkilla elakar mazé. Edinna Arbi Canottí saf saf gorí hoiló, añárar houwan fara háñzi giyói de yían. Tóile endila ebbar badde adair mazé 10cán, háttán, 50cán, 100tán fara Ruáingar háñzi zagói. Te ebarot mazé óde fara kissú háñzai félaiyé. Toi endilar mazé háñzai háñzaiyóre hókumotor harkána, mel harkána, gáñthi ókkol buwa goráile yían gom ór. Hétalla tuáñra ki gorí faro? Nizere gorí nofaillé gorí faredde ítarare, hontará goré saiyóre tarár fóti zo, ar nize gorí faro de óile nize baze goró, yiáno bicí zoldir sáñte gorá foribó. Aijjó udda zodi hórati thiañ, hórat tulibólla honókiye dilor sáñte hórat loiyóre ham goríbolla en hoódde, uitattú kissú, uitattú kissú, iín abodon ói nofaré, kiyólla? Dec tuáñtte asé dé, tuáñr zimmadari bicí, tuáñtte sóola foredde bicí. Nái dé íte zan di faribó dé. Gom gorí buzónor dorkar, Rohingya báiyain perecan. Hóbor eddúrot hálas goró, górot mazé ekkíni gorí óre háli aiyó hóbor no tulí onorálla, matá ekká thencon mikká. Ekkána gorí ki nam hoó, fuain sáin, Dubu hospital, uwat uggúa accíl de, yá ebbe Dubu hospital aziya. Mustocca Soba hoódde yíanor mazé. Behtar bezu bezu así, dua goró incálla. Kom se kom hotá tuddá moza nuaiyé. Tóu bala zuri añí hoóidde ekká duanot zaiyóre koumolla buliyóre fusár goródde tarálla kissú hamók en hoiyóre aiccí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.